Ger so væl. Nei, au, au, orsaka, Mumimamma. Eg ætlaði ikki eftir, Mumimamma. Ó, tað ger einki. Uss, ger so væl. Takk fyri. Fara tit út at spáka? Ja, út at spaslera. Hugnið tykkum. Toflan og Veitlan vóru nú blivnar ein partur av Mumifamiljuni. Og nú Murran var horvin, kundu tær kenna seg tryggar allastaðni í Mumidalinum. Eg haldi, at tað er eitt gott stað at krógva tað. Ja, her fer eingin at finna tað. Kom, Veitla, vit fara heim eftir kuffertinum. Kanska bara leggja í klamaranum hjá okkum? Hugsa tær, um onkur hyggur í tað, meðan vit eru úti. Tað høvdu Mumlitrøllini aldri gjørt, tey eru so fitt. Men onkur gestur kundi kanska gjørt tað. Mumifamiljan bjóðar øllum møguligum inn at vitja. Snorka Tittan! Tú hevur logið fyri mær. Hvat meinar tú við? Mumi hevur hjartagávuna enn, sum eg gav honum hin dagin. Ha? Tað ber ikki til. Mumimamman gav Murruni hana. Eg sá tað sjálv. Men eg havi sæð, at hann hevur hana. Ert tú vís í, at tað er tað sama hjarta? Ja, heldur tú ikki, eg kenni tað aftur? Løgið. Eg var har, tá Murran fekk tað. Ná, men eg fari yvir til Mumi nú. Kemur tú við? Ja, eg ætlaði annars at siga tær nakað. Hvat er tað? Mimlan og eg fóru oman á sandin í gjár at svimja við hellið. Og hvat so? Vit funnu nakað spennandi. Hvat spennandi? Minnist tú alt, sum vit funnu úti á hæddini í Fnattaoyggjuni? Sjálvandi geri eg tað. Tað er bara nakrar vikur síðani. Minnist tú hina vøkru drotningina úr viði, ið var rikin upp á land? Ja. Hana, sum Mumi helt vera so flotta? Hana minnist eg væl. Vit sóu hana í gjár. Hvat sigur tú? Jú, jú, hon lá niðri á strondini og var als ikki broytt. Hon var líka vøkur sum har úti á oynni. Ert tú heilt vís í, at tað er hon? Sjálvandi. Og hon er so vøkur, sjálvt við ongum beinum. Ja, kanska, men hon er bara úr viði og hevur eingi bein. Ja, ja, men hon hevur vøkur eygu. Men eingin uttan ein mumitrøll kann vera forelskað í einum gallionsfiguri, tað sigur seg sjálvt. Gevst nú við hasum. Tær dámar slett ikki hasa viðardrotningina. Heldur tú, at hon liggur niðri á strondini enn, Lítla Mý? Sjálvandi. Skulu vit fara oman at vita? Tað má vera best at lata hana fáa frið. Ha? Um Mumi fær at vita, at hon er har, so bjargar hann henni óivað upp á turt. Ivaleyst. Og so verður hann bara at sita og gløða at henni sum eitt býtt. Lat hann bara gløða. Kom, vit fara. Og so verður hann heilt í ørviti, og so gloymir hann púrasta meg, hatta býtta beistið. Snorka Tittan, ætlar tú tær ikki yvir í Mumihúsið? Eg kom at hugsa um nakað átrokandi. Fljótt at fara. Oj, oj, oj. Tit ætla tykkum ikki at rýma, ha? Nei, vit skulu bara. Hvar fara tit so við kuffertinum? Guli Mumi, kanst tú ikki hjálpa okkum? Sjálvandi. Túsund takk, Mumi. Og einki at takka fyri, hetta vigar næstan einki. Og nú kunnu vit bera tað sjálvar. Eg kann tað sama bera tað allan vegin. Ó, orsaka. Um eg síggi tykkara loynistað, er tað ikki loyniligt longur. Eg fari heim nú. Og skita so ikki við Njakla, Mumi. Nei, tað lovi eg. Hey, Lítla Mý, hvat gert tú har uppi? Eg ætli mær sjálvandi at klíva niður. Hatta ert tú alt ov lítil til. Bíða, eg komi at hjálpa tær. Eg klári meg sjálv. Tú, Mumi, eg ætlaði at spyrja teg um eitt. Ja, spyr bara. Mumimamman gav Murruni hjartað, sum Snorkadiddan gav tær, ha? Jú, tað gjørdi hon. Men hevur Murran fingið hjartað, so kanst tú ikki hava tað. Men tað havi eg kortini. Tað kanst tú ikki, tað ber ikki til. Murran fekk eina aðra goggu. Tað er ikki satt. Kanska ikki, men tað má Snorkadiddan ikki vita. Ikki tvætla meir. Sig mær, hvussu tað veruliga hongur saman. Tað er eitt loyndarmál. Men eg vil vita tað, Mumi. Hvis tú fortelur mær soleiðis, sum tað er, so skal eg fortelja tær eitt loyndarmál. Loyndarmál? Eg veit eitt. Hvat er tað? Tú fortelur fyrst. Nei, tað gert tú. So siga vit tað í senn. Tað siga vit. Alt í lagi. Eitt, tvey, trý. Milnan og eg fóru oman á strondina at svimja, og yvir við hellið sóu vit Viðardrotningina, sum var úti á oynni. Segði tú Viðardrotningin? Ja, tætt við hellið. Steðga, Mumi! Tú vart ikki liðugur at fortelja! Tað geri eg seinni! Hetta er órættvíst! Mumi, kom aftur! Hvat má Mumli gera niðri? Hann leiklar kanska eftir goggunum. Nei, veit tú hvat, eg haldi, hann leiklar eftir onkrum heilt øðrum. Hann hevur kanska gloymt okkurt týdningarmikið. Hvussu langt út skal eg í grundini rógva, Snorkadidda? So langt sum tú orkar. Vit eru nokk langt úti nú. Vit mugu so langt út, at handan Viðardrotningin aldrin kann koma afturí aftur. Eg haldi, at vit eru ivaleyst langt úti, Snorkadidda. Nei, her er kanska streymur. Rógv nú longur út, nógv longur. Hann sær so kedligur út. Kom, vit fáa hann glaðan. Hvussu tá? Tað er bara ein máti. Ja, rætt hevur tú. Áh, halló. Tú sært so kedligur út, vit ætlaðu at fáa teg betri í hýrið. Tú verður ikki illur, ha? Nei, als ikki. Tit noyðast ikki at fáa meg í betri lag. Nú skalt tú hoyra. Vit skulu vísa tær, hvat er í kuffertinum, Mumi. Ha? Hevur tú hug at koma við yvir og hyggja í kuffertið? Sjálvandi. Nú? Ja, ja, ok, ja. Skal eg hjálpa tykkum? Nei, tað gongur nokk. Oj, oj, oj. Túsund takk, Mumi. Hygg nú. Ja, hygg. Eitt, tvey, trý. Hælans malagrót. Dámar tær hann? Og mær dámar hann. Ert tú ikki kedligur longur, Mumi? Áh, nei. Tað var deiligt. Sum tað var deiligt. Tað var ein ótrúligur rubinur, hann skifti lit í heilum. Frá safirubláum til rósureytt, og viðhvørt var tað sum vóru myrkareyðir logar í miðjuni, og í eitt so sá tað út sum ein svørt tulipan. Tað var ótrúligt. Kanska var tað kongarubinurin? Ja, tað má vera hann. Tann, ið gandakallurin leitar eftir. Ó, ja. Hann má leita eftir honum onkustaðni fjart hiðani, men einaferð kemur hann aftur, og tá verður ikki stuttligt hjá Topluni og Veipluni. Fyrst var tað Murran, og nú gandakallurin. Umleið eina viku seinni rakti ein ræðulig vanlukka Mumidalin. Hon kom sum eitt skot. Hon er heldur ikki í kamarinum. Løgið. Kanst tú hava gloymt hana úti í garðinum? Eg havi ikki verið uttan fyri dyrnar í dag. Hon er kanska har kortini. Hon kann ikki bara hvørva av sær sjálvari. Tað ræðuliga var hent. Tann fína hondtaskan hjá Mumimammu var horvin. Hvat bagir, Mumimamma? Eg havi mist taskuna, og hana fái eg ikki verið fyri uttan. Hvat fær tann, sum finnur hana, fimtingaløn? Lat meg síggja. Eg skal gera tykkum eina veitslu, har eg bara borðreiði við dessertum, og eingin noyðist at vaska sær ella fara tíðliga í song. Eg skal finna hana. Nei, eg finni hana! Hevði tú nakað dýrabært í taskuni, he? Nei, bara turrar hosur og bomm og stáltráð og uppskriftir og sovorðið. Tá tíðindini frættust, uddi tað í fólki allastaðni. Øll í Mumidalinum fóru út at leita eftir taskuni. Hygg, øll fólkini. Tey munnu leita eftir onkrum. Hvørjum leita tey eftir? Taskuni hjá mær sjálvandi. Tí svørtu við fýra lummunum? Nett so. Men spælið tit bara, tit skulu einki hugsa um meg. Ó, hasir smáu lummarnir vóru annars so góðir at sova í. Mumimamma er øgiliga kedd, so man helst fáa hana aftur. Ha? Hava tit funnið taskuna hjá Mumimammu? Halló, øll somul, Toplan og Vaflan hava funnið taskuna. Takk skulu tit hava. Men hvar funnu tit hana? Undir rømlinum, undir tí stóra bjørkatrænum. Hatta er ein frálík taska, Mumimamma. Kæru vinir, hetta læt hann ikki fara aftur við borðinum. Í kvøld verður stór veitsla fyri øllum. Hurra! Sum øllum kunnugt halda vit hesa veitsluna til heiðurs fyri Topluni og Veifluni, tí tær funnu taskuna hjá Mumimammu. Og her næst vilja vit takka øllum teimum, ið hjálptu at leita eftir taskuni. Nú skála vit fyri hetjum okkara. Tær funnu taskuna hjá Mumimammu, og uttan hana er dalurin ikki, sum hann eigur. Skál! Skál! Nú haldi eg, at Mumi ætlar sær at siga nøkur orð. Vit eru fegin um, at tit funnu taskuna hjá Mumimammu. Takk fyri tað, vinir. Túsund takk. Og til tess at takka øllum fyri hesa frálíku veitsluna, hava Toplan og Veiflan avgjørt, at tær vilja vísa okkum, hvat tær hava í kuffertinum. Jippi! Ger so væl, komið nærri. Hetta er veruliga vert at síggja. Til reiðar, Toplan og Veiflan? Til reiðar. Til reiðar. Eitt, tvey, trý. Um hann er flottur. Hvussu ber tað til, at Murran vildi skifta handan um við eina goggu? Hatta má óivað vera kongarubinurin. Kongarubinurin, endiliga. Undan, gamli ribba! Á, nei. Her er mín elskaði rubin. Á, nei, nei. Nemliga ikki, harra Gandakaklu, vit eiga hann. Tað er slag av ljót, maður. Hoyrið, vinir mínir, handan rubinin eigi eg. Nei, tað passar ikki. Eg sá tað sjálvur, at Murran gav Topluni og Veifluni hann aftur fyri eina hjartagoggu. Segði hann hjartagoggu? Tað haldi eg. Hon gav teimum í hvussu er rubinin, so tær eiga nú ikki tú, tú ert ikki tjóvur, va? Eg havi leitað eftir hesum rubininum í 300 ár, eg havi verið heilt besettur av honum. Men tíverri eiga tygum hann ikki. Kunnu tit ikki selja mær hann fyri tvey diamantfjøll og ein dal, ið er fullur av gimsteinum? Nei, aldri, aldri. Snarljós og torusláttur. Eg kann ikki taka rubinin frá teimum við valdi. Áh, eg blívi svakur av hesum. Vilja tit ikki hava eitt sindur av punsi, harra Gandakallur? Jú takk, punsi havi eg ikki smakkað í eini 85 ár. Skál, kæra frúa. Áh, hetta var gott. Tað var gott, at hann smakkaði væl. Vilja tit hava eitt krúss afturat? Nei takk, eg flúgvi. Eg síggi nú, at eg havi verið her fyri stuttum. Hetta er ein frálík veitsla, tit halda. Nú skal eg gandra eitt sindur fyri tykkum. Eg lati fýra ynski ganga út, so nú fari eg at biðja fýra tykkara koma fram og ynskja tað, tykkum lystir. Oj, ja, tað. Sig mær, tora tit ikki? Tú sært nóg gamal út til ikki at vera bangin. Lat meg síggja! Jú, av óvart oyðilegði eg spakan hjá Mumipápa, sum eg lænti frá honum í morgun. Nei, nei, Emil, tú skalt ikki ynskja sovorðið. Tí ynski eg mær ein nýggjan spaka. So fegin, mín harri. Á, túsund takk, harra Gandakallur. Ger so væl, Mumipápi. Hvør vil nú? Kann eg sleppa? Og hvat ynskir henda lítla frøkun sær? Tað er kanska eitt sindur torført. Ikki hjá mær. Er tað ynskið hjá frúnni? Ja. So mást tú blunda. Nú er ynskið hjá frúnni gingið út. Oj, oj, Snorkadiddan. Snorkadidda? Eg ynskti mær bara sovorðin eygu sum handa viðardrotningin, tú heldur vera so vakra, Mumi. Men tú ert ikki hon. Nei, sjálvandi ikki. Her hevur tú eitt spegl. Á, eg síggi ræðulig út. Lat meg fáa míni gomlu eygu aftur. Tíverri bara eitt ynski til hvønn. Hvat skal eg gera? Harra Gandakallur, kann eg sleppa at ynskja nú? Ja, ein vogn úr diamantum ella eitt bikar av reinum gulli. Ein sekkur av gulli hevur nóg mikið til allan Mumidalin. Tað er Mumitrøllið, sum ynskir. Við sum tveir sekkir, so kanst tú hava annan. Er tað ikki eitt gott hugskot? Eg havi longu avgjørt, hvat eg skal ynskja, Snoddi. So? Eg ynski mær, at Snorkadiddan skal fáa síni gomlu eygu aftur. Áh, hon sær líka væl í teimum nýggju, hugsa um gullið. Ynskið framborið og fer nú at ganga út. Hygg í speglið. Áh. Og hugsa teg nú betur um eina aðru ferð. Mumi. Eg kann taka klárt. Ja, hvat? Um tú kanst lata fólk ynskja soleiðis, hví kanst tú so ikki ynskja tær sjálvum okkurt? Eg kann bara ynskja til onnur, ikki til mín sjálvs. Vit fara at ynskja okkurt til tín, tí tú ert so fiklur, Gandakallur. Um tit vilja. Eg vænti, tú verður glaður. Tað fer tíðin at vísa. So vilja vit tvennar hava eina rubin sum hendan. Gaman í. Ger so væl, harra Gandakallur. Takk, smáu vinir. Og aftan á 300 ár gekk ynskið hjá Gandakallinum endiliga út, Og so var veitsla við lív. Aldri hevði sovorðið veitsluhald verið sum hesa náttina í Mumidali.